Bonsoir, mesdames, messieurs, et bienvenue à L'amour de loin, qui a été écrit par Amin Maalouf, un auteur qui est du Liban et qui habite maintenant au Québec. Geoffrey Rudel, qui est le troubadour dans cette pièce, est un personnage réel qui a vécu vers 1150. Et puis, on ne sait pas grand-chose de lui, sinon qu'il est parti en croisade au Moyen-Orient, où il est mort. Par la suite, Edmond Rostand, je ne sais pas si c'est avant ou après Cyrano, a écrit une pièce qui s'appelait La princesse lointaine, qui est à peu près l'histoire de Amin Maalouf. Et Amin Maalouf l'a écrite pour faire un opéra, qui a été joué il n'y a pas tellement longtemps, en France, je pense, et au Québec. Alors, c'est ce qu'on prépare pour Liverpool. Dans votre programme, il y a un oubli inadmissible, celui de Marcel Weaver, qui a construit et alors qu'il a passé plusieurs heures, non seulement dans la conception compliquée et la réalisation et les fumées toxiques pour réaliser cette chose. On veut bien entendu remercier le conseil d'administration et on voit que Brian Hampson est ici. C'est en partie lui, grâce à la machine Pepsi qu'il a nourri et approvisionné pendant des années, au moins une dizaine d'années, qui a généré des fonds pour le secteur, disons, communautaire du théâtre. Et puis, il y a l'Université Sainte-Anne, évidemment, qui nous prête les locaux et tous les services qui sont reliés à la réalisation d'un projet comme celui-ci. Le Courrier de la Nouvelle-Écosse, Radio CIFA et évidemment Louis Béliveau pour, non pas un luth, il ne nous a pas prêté un luth, mais un dulcimer. Alors évidemment, le théâtre, c'est toute une foule de personnes qui collaborent à ce projet. Le conseil d'administration, les gens en publicité, les commerçants, et tout ce monde-là constitue vraiment la plus belle pièce qu'on peut s'imaginer, la vraie pièce, la pièce de la vie à laquelle il fait tant de bien de participer. Alors, bonne soirée. J'ai appris à parler du bonheur, mais je n'ai pas appris à être heureux. À parler du bonheur, j'ai appris. À être heureux n'est point. À parler du bonheur, j'ai appris. À être heureux n'est point appris. J'ai vu le rossignol l'autre jour sur la branche. Son chant appelait sa compagne. Mes mots n'appellent que d'autres mots. Mes vers n'appellent que d'autres vers.
rossignol. Rossignol, me diras-tu? Rossignol, me diras-tu? Rossignol, me diras-tu? Rossignol, ne te dirons rien! Laissez-moi finir, compagnon. Non, nous ne te laisserons pas, Geoffrey. Nous ne te laisserons pas. Écoute-nous. ensuite nous partirons. Promis. Je ne vous demande pas de partir. Je cherche un mot. Mais Geoffrey, tu as changé. Tu as perdu ta joie. Tes lèvres ne cherchent plus les goulots des bouteilles. Ni les lèvres des femmes. Geoffrey, tu as changé. Tu as perdu ta joie. Les tavernes d'Aquitaine se souviennent encore de tes rires. Ton nom reste gravé au couteau dans le bois sombre de leur table. Ai-je oublié quelque chose? Ah oui, les hommes se souviennent de toi avec terreur et les femmes avec envie. Mais moque-toi, Geoffrey. Moque-toi tant que tu voudras. Mais tu y étais heureux à chaque nuit et à chaque réveil. Mais aurais-tu déjà oublié? Heureux. Peut-être bien que j'étais heureux, compagnon. Peut-être bien. Mais de toutes ces nuits de ma jeunesse, il ne me reste qu'un vague souvenir. De tout ce que j'ai eu, il ne me reste qu'une immense soif. De toutes ces étreintes, il ne me reste que 2 bras de la loi. Ce Geoffrey-là, que l'on a entendu brailler dans les tavernes, on ne reverra plus. Ce Geoffrey-là, qui chaque nuit pesait son corps sur la queue des femmes, Ainsi ne tiendra plus jamais aucune femme des bras. mais la femme que je dis est si loin, que jamais mes bras ne se refermeront autour d'elle. Mais où est-elle, cette femme? Elle est loin, loin, loin. Qui est-elle? Comment est-elle? Elle est gracieuse, vertueuse et douce. Elle est courageuse, timide, endurante et fragile. Princesse à cœur de paysanne, princesse à cœur de paysanne, paysanne à cœur de princesse. Belle, sans l'arrogance de la beauté, noble, sans l'arrogance de la noblesse, pieuse, sans l'arrogance de la piété. Oh, cette femme n'existe pas. Mais dis-le-lui, Talarin. Cette femme n'existe pas. Toi qui as voyagé partout dans le monde, dis-le-lui. Bien, peut-être que cette femme n'existe pas. Mais peut-être qu'elle existe. Un jour, à l'outre-mer, j'ai vu passer une dame. C'était à Tripoli, près de la citadelle. Il marchait dans la rue pour se rendre à l'église. Soudain, il n'y a plus qu'elle. Les conversations sont tombées. Les regards se sont tous envolés vers elle, comme des papillons aux ailes poudreuses qui viennent d'apercevoir la lumière. Elle-même marchait dans la rue sans regarder personne, ses yeux traînant en terre, comme à l'arrière traînait sa robe. Belle sans l'arrogance de la beauté, noble sans l'arrogance de la noblesse, pieuse sans l'arrogance de la piété. Continue, pèlerin. Continue. Parle-moi d'elle. Que veux-tu que je dise? J'ai déjà tout dit. C'était à Tripoli, c'était le dimanche de Pâques, nous étions près de la citadelle. Ah, elle s'appelle... Non. Non, pas maintenant. Ne dis pas son nom. De quelle couleur sont ses yeux? Ses yeux? Mais je ne l'ai pas observé d'assez près. Ses yeux, bien sûr, ses yeux. Ses yeux ont la couleur de la mer lorsque le soleil vient juste de se lever et que l'on regarde vers le couchant les ténèbres qui s'éloignent. Oh, Geoffrey, ta barque s'éloigne du rivage. Ton esprit dérive. Et ses cheveux? Ses cheveux sont si noirs et si soyeux que la nuit, on ne peut pas les voir. On entend seulement comme un murmure dans les feuillages. Oh, mais bon, Geoffrey! Et ses mains, ses mains lisses s'écoulent comme l'eau vive,
Je les recueille dans mes paumes ouvertes, et je me penche au-dessus d'elles, comme au-dessus d'une fontaine, pour voir les yeux fermés. Et ces lèvres sont une autre source fraîche, qui sourit et qui murmure les mots qui réconfortent et qui s'offre à l'amant assoiffé. Geoffrey! Et son corsage, l'ami, comment est-elle habillée? Pèlerin. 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 Qu'as-tu fait de moi, pèlerin? Pèlerin. Tu m'as fait entrevoir la source à laquelle je ne boirai jamais. Jamais la dame lointaine ne sera à moi, et moi, je suis à elle pour toujours. Et jamais n'en connaîtrai aucune autre. Pèlerin, pèlerin, qu'as-tu fait de moi? Tu m'as donné le goût de la source lointaine à laquelle jamais, jamais je ne pourrai me désaltérer. Est-ce moi que vous appelez, comtesse? Ce bateau qui a accosté tout à l'heure, sauriez-vous d'où il vient? J'étais sur ce navire Notre-Dame. Nous avions embarqué à Marseille. Oh, et avant Marseille, pèlerin, d'où étiez-vous parti? De Blaye, en Aquitaine. C'est un petit bout. Vous ne devez pas le connaître. Mais pourquoi avez-vous abandonné votre pays? Vous a-t-il affamé? Vous a-t-il humilié? Vous a-t-il chassé? Rien de tout cela, comtesse. Je vous assure que j'y ai laissé les êtres les plus chers. Mais il fallait que je parte, outre-mer, contempler de mes yeux ce que l'Orient renferme de plus étrange. Constantinople, Babylone, Antioche, les océans de sable, les rivières de braise, les arbres qui pleurent de l'encens, et les lions dans les montagnes d'Anatolie. Mais surtout, il fallait que je connaisse la Terre Sainte. Tant de gens qui rêvent de venir en Orient, et moi qui rêve d'en partir. À l'âge de 5 ans, j'ai quitté Toulouse. Et depuis, rien ne m'a consolé. Chaque bateau qui accoste me rappelle mon propre exil. Et chaque bateau qui s'éloigne me donne le sentiment d'avoir été abandonné. Mais Tripoli est à vous pourtant. Ce pays appartient à votre noble famille. C'est ici que sont enterrés vos parents. Ce pays est maintenant le vôtre. Ce pays est à moi. Peut-être. Mais moi, je ne suis pas à lui. J'ai les pieds dans les herbes d'ici, mais toutes mes pensées gambadent dans des herbes lointaines. Nous rêvons d'outre-mer l'un et l'autre. Mais votre outre-mer est ici, pèlerin. Et le mien, il est là-bas. Mon outre-mer à moi est du côté de Toulouse, où résonnent toujours les appels de ma mère et mes rires d'enfant. Je me souviens encore d'avoir couru pieds nus sur un chemin de pierre à la poursuite d'un chat. Le chat était jeune. Il se souvient peut-être encore de moi. Il est peut-être encore en vie. Non. Il doit être mort ou il m'a oublié. Le pays où je suis né respire encore en moi. Mais pour lui, je suis morte. Que je serais heureuse si un seul muret, si un seul arbre se rappelait de moi. Un homme pense à vous.
d'elle. Il est également prince de Blaye. Geoffrey Rudel m'aura sans doute aperçu jadis lorsque j'étais enfant. Non, non, il ne vous a jamais vu, paraît-il. Mais comment pourra-t-il me connaître? Un voyageur lui a dit un jour que vous étiez belle sans l'arrogance de la beauté, noble sans l'arrogance de la noblesse et pieuse sans l'arrogance de la piété. Depuis, il pense à vous sans cesse, paraît-il. Et il parle de moi dans ses chansons? Il ne chante plus aucune autre dame. Et il mentionne mon nom dans ses chansons? Non, mais ceux qui l'écoutent savent qu'il parle de vous. De moi? Mais de quel droit parle-t-il de moi? C'est à vous que Dieu a donné la beauté, comtesse, mais pour les yeux des autres. Que dit ce troubadour? Il dit ce que disent tous les poètes, que vous êtes belle et qu'il vous aime. Mais de quel droit, Seigneur? De quel droit? Rien ne vous oblige à l'aimer, comtesse, mais vous ne pouvez empêcher qu'il vous aime, de loin. Il dit d'ailleurs dans ses chansons que vous êtes l'étoile lointaine et qu'il se languit de vous sans espoir de retour. Que dit-il d'autre? Je n'ai pas très bonne mémoire, mais il y a cependant une chanson qui dit à peu près ceci. Jamais d'amour je ne jouirai si jamais je jouis de cet amour de loin. Car plus noble et meilleur je ne connais en aucun lieu ni près ni loin. Sa valeur si vraie et si grande que là-bas, au royaume des Sarrasins, pour elle je voudrais être captif. Seigneur, c'est moi qui l'inspire. Connaissez-vous d'autres vers encore? Ah, que je voudrais être là-bas contemplé un jour par ses yeux si beaux. Il dit bien d'autres choses encore dont je ne me souviens plus. Voyez un jour cet homme, dites-lui... Que devrais-je lui dire, comtesse? Non, ne lui dites rien. Si ce troubadour me connaissait, aura-t-il chanté avec tant de ferveur? Aura-t-il chanté s'il avait pu sonder mon âme? Belle sans l'arrogance de la beauté, lui a-t-on dit. Belle, mais regardons sans cesse autour de moi pour m'assurer qu'aucune autre femme n'est plus belle. Noble sans l'arrogance de la noblesse. Je convoite à la fois les terres d'Occident et les terres d'Orient. Pieuse sans l'arrogance de la piété. Je pavane dans mes plus beaux vêtements sur le chemin de la messe. Puis je m'agenouille dans l'église l'esprit vide. Troubadour, je ne suis belle que dans le miroir de tes mots. Pèlerin, dis-moi, avant toute chose, l'as-tu vu? Oui, mon prince, je l'ai vu. Ah, tu as plus de chance que moi. Je suis jaloux de tes yeux. Tu la revois encore, avoue-le. Oui, quand tu me parles d'elle, je la revois. Et comment est-elle? Et comme je te l'ai décrite 20 fois, si ce n'est 50, Geoffrey, mon ami, peut-être devrais-tu y penser un peu moins. Un peu moins? Oui, peut-être devrais-tu songer un peu moins à cette dame lointaine et porter plus d'attention à ton fief et aux bonnes gens qui t'entourent. Tu ne sors plus de ton château, tu ne parles plus qu'à ton luxe. Les gens au pays te croient fou. Fou?
Par notre Seigneur pèlerin, je suis fou. Depuis que tu m'as parlé d'elle, plus rien d'autre n'occupe mon esprit. La nuit, dans mon sommeil, apparaît ce visage si doux aux yeux de mer qui me sourit. Et je me dis que c'est bien elle, alors que je ne l'ai jamais vue. Mais pèlerin, le matin, je me réveille dans mon lit et je me lamente de n'avoir su ni la caresser ni la retenir. Est-ce bien là la folie, pèlerin? Est-ce bien là la folie? Et dire, elle, là-bas, au loin, elle ne se doute de rien. Geoffrey, elle sait. Que dis-tu? J'ai dit, elle sait. Elle sait quoi? Bien, c'est tout ce qu'elle devait savoir, que tu es poète et que tu chantes de sa beauté. Et comment l'a-t-elle appris? Bien, elle m'a interrogé, je lui ai répondu. Pourquoi m'as-tu fait cela? Je ne voulais pas lui mentir, du moment que tout le monde connaît le nom de celle que tu chantes. Comment ne lui cacher à elle? Elle sait. Si tu l'aimes, tu lui dois la vérité. J'ai fait ce que tu aurais fait à ma place. Elle sait. Elle l'aurait appris tôt ou tard et par une bouche malveillante. Que c'est-elle, au juste? Lui as-tu dit mon nom? Oui, c'est maintenant ton nom et que tu es prince et troubadour. Lui as-tu dit que je l'aimais? Comment aurais-je pu ne pas le dire? Le malheureux! Comment a-t-elle pris la chose? Et au début, elle me parut offensée. Offensée? Ce n'était qu'une première réaction. C'est la pudeur d'une noble dame qu'un homme chante à son insu. Ensuite, elle se montra résignée. Résignée? Mais qu'elle finit par comprendre que ton attitude est celle d'un homme d'honneur, languissant mais respectueux. Je crois même qu'elle en fut flattée. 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 Elle qui tout en haut, au-dessus de toutes les cimes, flattée. Mais offensée, résignée, flattée, que voilà de paroles malencontreuses s'agissant d'elle. Mais comment tu pu me trahir ainsi? Tu ne lui as tout de même pas récité mes poèmes. Je lui ai chantonné à peu près. À peu près. À peu près. Et que veux-tu dire par à peu près? Mais je passe mes jours et mes nuits à composer mes chansons. Chaque rime, chaque note doit passer l'épreuve du feu. Je me déshabille 20 fois, 30 fois. Je me rhabille, je me déshabille pour trouver quoi? Le mot juste qui de toute éternité était là, suspendu au ciel, attendant sa place. Et toi, malheureux, tu les as chantonnés à peu près, tu les as rimés à peu près. Mais comment oses-tu me trahir ainsi et te prétendre ensuite mon ami? Peut-être ferais-je mieux de m'en aller. Je ne veux pas que tu parles. Je ne veux pas, pardonne-moi. Pardonne-moi, pèlerin, mais tu vois, tout ce qui arrive m'a tourné les cendres. Pardonne-moi, je ne veux pas que tu partes ainsi fâché. S'il est un homme dans ce bas monde qui a des droits sur moi, c'est bien toi, pèlerin, mon ami, qui le premier m'a parlé d'elle. Mais ce que tu me racontes me bouleverse. Désormais, je ne peux plus penser à elle. Je ne peux plus penser à elle sans penser qu'elle me regarde au loin. Désormais, à présent, il faut qu'elle entende les chansons de ma bouche. De ma bouche et de nulle autre. Si elle rosit en entendant mes chansons, je veux la voir rosir. Si elle tressaille, je veux l'entendre tressailler. Si elle soupire, je veux l'entendre soupirer. Pèlerin, désormais,
Elle n'est plus aussi loin. Tu peux me chuchoter son nom. Clémence. Clémence. Elle se prénomme Clémence. Clémence. Clémence, comme le ciel est clément. Clémence, la mer clémente va s'ouvrir devant moi pour que je puisse la traverser à pied sec jusqu'au pays où tu respires. Tu ne me croiras pas, pèlerin, mais c'est la première fois que je mets les pieds sur l'eau. Moi,
le 10e, le 12e traversée. Et chaque fois, c'est la première fois. Je me laisse envahir par l'immensité du ciel, par l'odeur des vagues, mon esprit déjà sur l'autre rive. Auparavant, jamais je n'avais eu envie de m'embarquer. Mais cette fois, au bout du voyage, il y a Tripoli. Au bout du voyage, il y a Clémence. Au bout du voyage, il y a ma vie. Oui, peut-être devrais-tu te reposer un peu. La traversée sera longue. Elle est là, je l'ai vue. Je l'ai vue comme je te vois. Geoffrey, tu ne me vois pas. Je ne te vois pas non plus. Il fait nuit noire. Tu as rêvé. Mais elle était ici. Elle était là, juste là. Et son corps, et son visage, et sa robe blanche illuminaient la nuit. Et elle chantait une chanson que j'ai écrite pour elle. Quand je l'ai regardée dans les yeux, elle a souri et m'a fait signe de la suivre. Et elle est partie d'un pas de reine, exactement comme tu l'avais vu la première fois à Tripoli le dimanche de Pâques. Et je l'ai suivie. Mais soudain, je l'ai vue s'éloigner du bateau et marcher sur la mer, comme notre Seigneur, sans s'enfoncer. Elle s'est retournée vers moi, a ouvert les bras, mais je n'ai pas osé m'avancer vers elle. Et je suis resté accroché au bastingage, sans oser la rejoindre. Et je pleurais de honte pour ma couardise. Quand je me suis réveillé, j'avais les yeux pleins de larmes. Et elle avait disparu. Frère, tu n'es pas un lâche. Tu as justement entrepris ce long voyage pour rejoindre ta dame lointaine. Mais j'ai peur, pèlerin. J'ai peur. Tu es la voix de la raison, mais la peur n'écoute pas la voix de la raison. J'ai peur de ne pas la retrouver. Et j'ai peur de la retrouver. J'ai peur de mourir en mer avant d'avoir atteint Tripoli. Et j'ai peur d'atteindre Tripoli. J'ai peur de mourir, pèlerin. Et j'ai peur de vivre. Comprends-tu cela? Je devrais être l'homme le plus heureux du monde. Et je suis le plus désespéré. Je devrais avoir hâte de la rejoindre dans sa ville, Tripoli, mais je me surprends à supplier le ciel qu'il n'y ait plus dans nos voiles le moindre souffle de vent. Et puis, ai-je vraiment envie de voir devant moi la dame lointaine, la dame sans tache, et qu'elle me voie devant elle? Mais pourquoi me suis-je embarqué dans cette traversée? J'aurais dû me laisser bercer
par sa clarté lointaine, au lieu de venir me brûler. Une nouvelle qui vous déplaira. Pèlerin, laissez-moi juger seul de ce qui me déplaît ou ce qui ne me déplaît pas. Il se peut que vos bonnes nouvelles m'attristent et que vos mauvaises nouvelles me remplissent de joie. Il se peut aussi que toutes vos nouvelles me laissent indifférente. Que vouliez-vous m'annoncer? Il s'agit de Geoffrey Rudel. Le troubadour. Pèlerin, la nouvelle que vous m'apportez, je la connais déjà. Il s'est croisé, m'a-t-on dit. Son navire est accosté à Tripoli. Combien de jours restera-t-il? Il ne s'agit pas de cela, noble dame. C'est que il se meurt. Seigneur. Oh, Seigneur! Il s'échappe hors de ce monde. Je crains que vous seul puissiez le retenir. Où est-il? Dans un instant, il sera ici. Ah, s'il peut monter jusqu'à la citadelle, c'est qu'il n'est pas aussi mal que vous le dites. Deux hommes le portent sur une civière. Tiens, voilà qu'ils arrivent. C'est vous. C'est vous. Moi, Je vous aurais reconnu entre toutes les femmes. comment vous sentez-vous? Heureux. Heureux comme un homme peut l'être. Un homme dont le sort ne vous est pas indifférent. Que dit le médecin arabe? Il dit qu'il vivra tout au plus jusqu'à l'aube. Ne chuchotez pas. Monsieur, Ne chuchotez pas. Je n'ignore rien de mon état. Les médecins peuvent mentir pour rassurer le mourant, mais les hoquets du cœur ne mentent pas. il se peut que notre Seigneur ne veuille pas vous arracher de ce qui vous entoure. N'abusons pas de la bonté du ciel. Le ciel m'a accordé la grâce de boire une fois avant de mourir. Et vous voilà devant moi. La dernière image que j'aurai de ce monde, c'est votre visage et vos yeux qui m'embrassent. La dernière voix que j'aurai entendue est la vôtre qui cherche à m'apaiser. Ma dernière sensation de mon corps de mortel, c'est ma main épuisée qui s'endort au creux
et la vôtre. Mais que demander de plus au ciel? Jamais je ne connaîtrai de joie plus entière. Maudit soit l'amour lorsqu'il nous fait mépriser la vie. Ne maudissez pas l'amour, compagnon. Ne maudissez pas l'amour. J'aurais tant voulu vous répondre avec des mots aussi beaux que les vôtres. Mais si mes mots étaient beaux, mais vous êtes la beauté. Je ne suis que les temps où la beauté se mire. Il est une chose que je pense à garder longtemps en moi. Vos chansons, je me les récitais toute seule dans ma chambre. Et je pleurais de bonheur. Mais si mes chansons étaient belles, c'est parce que mon amour était pur. Que l'objet de cet amour était si beau. Mais vous êtes 1000 fois plus rayonnante et 1000 fois plus douce que je l'imaginais. Si j'avais pu vous contempler, j'aurais composé des chansons et des paroles bien plus belles et une musique qui pénètre l'âme. Et je vous aurais aimé davantage encore. Vous aussi, Geoffrey, si nous nous étions rencontrés, je vous aurais aimé. Autant que je vous aime, Autant que vous m'aimez. vous auriez pu dire je vous aime. J'aurais pu vous dire je vous aime, Geoffrey. Pardonnez-moi, Seigneur, j'ai encore envie de vivre. Si je pouvais rester ainsi encore quelques moments de plus, si je pouvais le vivre juste un peu seulement. Mon amour qui était si loin est maintenant tout près de moi. Mon corps est dans ses bras et respire le parfum le plus doux. Si la mort pouvait rester au dehors, au lieu de me secouer ainsi, impatiente. Si la mort n'était pas si près, Geoffrey, la femme que tu aimes ne serait pas dans tes bras en cet instant à t'enlacer. L'air que tu respires ne serait pas imprégné de son parfum. Et elle ne t'aurait pas dit « Je t'aime, Geoffrey ». Je vous aime, Geoffrey. Je voudrais tant que tu vives. Et si le ciel me guérissait, me prendrais-tu par la main pour me conduire jusqu'à ta chambre? Si notre Seigneur te guérissait, je te prendrais par la main jusqu'à ma chambre. Et je m'étendrais près de toi. Et tu t'étendrais près de moi. Et tu poserais ta tête contre mon épaule. Oui, je poserai ma tête contre ton épaule. Et ton visage contre le mien. Mon visage contre le tien. Tes lèvres près des miennes. Mes lèvres près des tiennes. Moi, Seigneur, pourquoi m'as-tu choisi pour cette tâche? D'une rive à l'autre, d'une confidence à l'autre. Moi qui croyais tisser le fil blanc d'une robe de mariée, bien sûr, je tissais l'étoffe d'un linceul. Rossignol, me diras-tu? Rossignol, me diras-tu?
J'ai appris à parler du bonheur, mais à être heureux n'est point appris. N'est pas appris, n'est pas appris. Non, non. À être heureux, j'ai appris. À parler du bonheur, n'est pas appris. À parler du bonheur. À parler du bonheur, j'ai appris. À être heureux n'est point appris. J'ai vu le rossignol l'autre jour sur la branche. Son chant appelait sa compagne. Mes propres mots n'appellent que d'autres mots. Mes propres vers n'appellent que d'autres vers. Rossignol, me diras-tu, rossignol? Rossignol, me diras-tu? Rossignol, me diras-tu? Rossignol, ne te rien! Laissez-moi terminer. Rossignol, me diras-tu? Je cherche un mot. Nous ne te laisserons pas, Geoffrey. Écoute-nous. Ensuite, nous partirons. Promis, je ne vous demande pas de partir. Je cherche un mot. Ah, Geoffrey, tu as changé. Tu n'as pas mis ta joie. Tes lèvres ne cherchent plus les goulots des bouteilles, Ni les lèvres des femmes. Geoffrey, tu as changé. Tu as perdu ta joie. Et ta mère l'Aquitaine se souvient encore de tes rires. Ton nom reste gravé sur le bois sombre de leur table. Est-ce que j'oublie quelque chose? Ah oui. Les hommes se souviennent de toi avec terreur, et les femmes avec envie. Mais moque-toi, Geoffrey. Moque-toi tant que tu voudras. Mais tu étais heureux à chaque nuit et à chaque réveil. L'aurais-tu déjà oublié?
Peut-être que j'étais heureux, compagnon, peut-être. Mais de toutes ces nuits de ma jeunesse, il ne me reste rien. De tout ce que j'ai bu, il ne me reste qu'une immense soif. De toutes ces étreintes, il ne me reste que 2 bras maladroits. Le Geoffrey, ce Geoffrey-là que l'on a entendu brailler dans les tavernes, on ne le reverra plus. Ce Geoffrey-là qui pesait son corps sur la bascule du corps des femmes, on ne le reverra plus. Ainsi, tu ne veux plus tenir aucune femme dans tes bras. Mais c'est que la femme que je désire est si loin, que jamais mes bras ne se refermeront autour d'elle. Mais où est-elle, cette femme? Elle est loin. Mais qui est-elle? Comment est-elle? Elle est gracieuse, humble, vertueuse et douce. Elle est courageuse et timide. Elle est endurante et fragile. Princesse à cœur de paysanne à cœur de princesse. Belle, sans l'arrogance de la beauté. Noble, sans l'arrogance de la noblesse. Et pieuse, sans l'arrogance de la piété. Mais cette femme n'existe pas. Mais dis-le lui, pèlerin. Cette femme n'existe pas. Toi qui as voyagé partout dans le monde, dis-le lui. Eh bien, peut-être cette femme n'existe pas. Mais peut-être qu'elle existe. Un jour, à l'outre-mer, j'ai vu passer une dame. C'était à Tripoli, près de la citadelle. Elle marchait dans la rue pour se rendre à l'église. Et soudain, il n'y a plus qu'elle. Les conversations sont tombées. Et les regards s'envolaient vers elle comme des papillons ailes poudreuses qui viennent d'apercevoir la lumière. Elle-même marchait dans la rue sans regarder personne, ses yeux traînant en terre comme la mienne traînait sa robe. Belle sans l'arrogance de la beauté, oui. Noble sans l'arrogance de la noblesse, oui. Et pieuse sans l'arrogance de la piété. Oui. Mais continue, pèlerin. Vas-y, parle-moi d'elle. Bien, j'ai déjà tout dit. C'était à Tripoli, Oui. c'était le dimanche de Pâques. Ah, elle s'appelle... Non, ne dis pas son nom. Ne me dis pas. Pas maintenant. Parle-moi de la couleur de ses yeux. Ses yeux. Oui, ses yeux. Ses yeux. Oui. Je ne l'ai pas observé d'assez près. Mais ses yeux ont la couleur de la mer lorsque le soleil vient juste de se lever et que l'on regarde vers le couchant, les ténèbres qui s'éloignent. Geoffrey, écoute, tabac des livres du village, du village. Oui, je sais, mais enfin bon, et ses cheveux alors. Parle-moi de ses cheveux. Ses cheveux, oui, ses cheveux sont si noirs et soyeux que la nuit, on ne peut pas les voir. On entend seulement comme un murmure dans les feuillages. Non, et ses mains lisses s'écoulent comme l'eau vive. Et je les recueille dans mes paumes ouvertes et je me penche au-dessus d'elles, comme au-dessus d'une fontaine, pour boire les yeux fermés. Et ses lèvres ont une autre source fraîche, qui sourit et qui murmure les mots qui réconfortent et qui s'offre à l'amant assoiffé. Et son corsage, comment est-elle habillée? Pèlerin, mais qu'as-tu fait de moi, pèlerin? Tu m'as fait entrevoir la source à laquelle je ne boirai jamais. Jamais la dame lointaine ne sera à moi, et moi je suis à elle pour toujours. Jamais n'en trouverai aucune autre. Pèlerin, qu'as-tu fait de moi, pèlerin? Tu m'as donné le goût de la source lointaine à laquelle jamais je ne pourrai me désaltérer.
Est-ce moi que vous appelez, comtesse? Ce bateau qui a accosté tout à l'heure, sauriez-vous d'où il vient? J'étais sur ce navire, notre dame. Nous avions embarqué à Marseille. Et avant Marseille, pèlerin, d'où étiez-vous parti? De Blaye, en Aquitaine. C'est un petit bourg. Vous ne devez pas le connaître. Pourquoi avez-vous abandonné votre pays? Vous a-t-il affamé? Vous a-t-il humilié? Vous a-t-il chassé? Rien de tout cela, comtesse. Je vous assure, j'y ai laissé les êtres les plus chers. Mais il fallait que je parte, outre-mer, pour contempler de mes yeux ce que nous aurions à en faire de plus étrange. Constantinople, Babylone, Antioche, les océans de sable, les rivières de braise, les arbres qui pleurent de l'encens, et les lions dans les montagnes de l'Anatolie. Et surtout, il fallait que je connaisse la Terre Sainte. Tant de gens qui rêvent de venir en Orient, et moi qui rêve d'en partir. À l'âge de 5 ans, j'ai quitté Toulouse. Et depuis, rien ne m'a consolé. Chaque bateau qui accoste me rappelle mon propre exil. Chaque bateau qui s'éloigne me donne le sentiment d'avoir été abandonné. Tripoli est à vous, pourtant. Ce pays appartient à votre noble famille, et maintenant le vôtre. C'est ici que sont enterrés vos parents. Oui, ce pays est à moi. Peut-être. Moi, je ne suis pas à lui. J'ai les pieds dans les herbes d'ici. Mais toutes mes pensées gambadent dans les herbes lointaines. Nous rêvons d'outre-mer l'un et l'autre. Mais votre outre-mer est ici, pèlerin. Le mien, il est là-bas. Mon outre-mer à moi est du côté de Toulouse, où résonnent toujours les appels de ma mère et mes rires d'enfant. Je me souviens encore d'avoir couru pieds nus sur un chemin de pierre à la poursuite d'un chat. Le chat était jeune. Il s'en souvient peut-être encore de moi. Non. Il doit être mort ou il m'a oublié. Le pays où je suis née respire encore en moi, mais pour lui je suis morte. Que je serais heureuse si un seul muret, si un seul arbre se rappelait de moi. Un homme, pense à vous. Qu'avez-vous dit? J'ai dit, un homme, pense à vous quelquefois. Quel homme? Un troubadour. Le troubadour. Quel est son nom? Geoffrey Rudel. Il est également prince de Blaye. Geoffrey Rudel. Il m'aura sans doute aperçu jadis, lorsque j'étais enfant. Oh, non, il ne vous a jamais vu. Arrêtez. Mais comment pourra-t-il me connaître? Un voyageur lui a dit un jour que vous étiez belle sans l'arrogance de la beauté, noble sans l'arrogance de la noblesse et pieuse sans l'arrogance de la piété. Depuis, il pense à vous sans cesse. Paraît-il. Et il parle de moi dans ses chansons? Il ne chante plus aucune autre dame. Et il mentionne mon nom dans ses chansons? Non, mais ceux qui l'écoutent savent qu'il chante de vous. De moi? Mais de quel droit parle-t-il de moi? C'est à vous que Dieu a donné la beauté, comtesse, mais pour les yeux des autres. Et que dit ce troubadour? Il dit ce que disent tous les poètes, que vous êtes
belle qu'il vous aime. Mais de quel droit? Seigneur, de quel droit? Rien ne vous oblige à l'aimer, comtesse. Mais vous ne pouvez l'empêcher Qu'il vous aime de loin. Il dit d'ailleurs dans cette chanson que vous êtes l'étoile lointaine, et qu'il se languit de vous sans espoir de retour. Que dit-il d'autre? Je n'ai pas très bonne mémoire. Mais il y a cependant une chanson qui dit à peu près ceci. Jamais d'amour je ne jouirai si jamais je jouis de cet amour de loin. Car plus noble et meilleur je ne connais en aucun lieu, ni près ni loin. Sa valeur si vraie et si grande que là-bas, au royaume des Sarrasins, pour elle je voudrais être. À parler du bonheur, j'ai appris. À être heureux n'est point appris. J'ai vu le rossignol l'autre jour sous sa branche. Son chant appelait sa compagne. Mes propres mots n'appellent que d'autres mots. Mes vers n'appellent que d'autres vers. Rossignol, me diras-tu, rossignol. Rossignol, me diras-tu. Rossignol, me diras-tu. Rossignol, me diras-tu. Rossignol, ne te dira rien. Laissez-moi terminer, compagnon. Non, nous ne te laisserons pas, Geoffrey. Ensuite nous partirons. Promis. Je ne vous demande pas de partir. Je cherche un mot. Ah, Geoffrey, tu as changé. Tu as perdu ta joie. Tes lèvres ne cherchent plus les goulots des bouteilles, ni les lèvres des femmes. Geoffrey, tu as changé. Tu as perdu ta joie. Les tavernes d'Aquitaine se souviennent encore de tes rires. Ton nom reste gravé au couteau dans le bois sombre de leur table. Ai-je oublié quelque chose? Ah oui, les hommes te regardaient avec terreur et les femmes avec envie. Mais moque-toi, Geoffrey. Moque-toi tant que tu voudras. Mais tu étais heureux chaque nuit et à chaque réveil. M'aurais-tu déjà oublié? Ben, heureux. Peut-être bien que j'étais heureux, compagnon, peut-être bien. Mais de toutes ces nuits de ma jeunesse, il ne me reste rien. De tout ce que j'ai vu, il ne me reste qu'une immense soif. De toutes ces étreintes, il ne me reste que 2 bras maladroits. Ce Geoffrey-là, que l'on a entendu brailler dans les tavernes d'Aquitaine, on ne le reverra plus. Ce Geoffrey-là, qui chaque soir pesait son corps sur la bascule d'une femme,
on ne le reverra plus. Ainsi, tu ne tiendras plus jamais aucune femme dans tes bras. Oui, c'est que la femme que je désire est si loin que jamais mes bras ne se refermeront autour d'elle. Mais où est-elle, cette femme? Elle est loin. Elle est loin, loin, loin. Mais qui est-elle? Comment est-elle? Elle est gracieuse, humble, vertueuse et douce. Elle est courageuse, timide, endurante et fragile. Paysanne à cœur de princesse, princesse à cœur de paysanne. Belle sans l'arrogance de la beauté, noble sans l'arrogance de la noblesse, et pieuse sans l'arrogance de la piété. Oh, cette femme n'existe pas! Dis-le-lui, pèlerin! Cette femme n'existe pas! Toi qui as voyagé partout dans le monde, dis-le-lui. Bien, peut-être cette femme n'existe pas. Mais peut-être qu'elle existe. Un jour, à l'outre-mer, j'ai vu passer une dame. C'était à Tripoli, près de la citadelle. Elle marchait dans la rue pour se rendre à l'église. Et soudain, il n'y a plus qu'elle. Les conversations sont tombées. Les regards se sont tous envolés vers elle, comme des papillons aux ailes poudreuses qui viennent d'apercevoir la lumière. Elle-même marchait dans la rue sans regarder personne, ses yeux traînant devant elle comme un arrière traînait sa robe. Belle sans l'arrogance de la beauté, noble sans l'arrogance de la noblesse, et pieuse sans l'arrogance de la piété. Oui. Parle-moi, pèlerin. Parle-moi d'elle. Que veux-tu que je dise? J'ai déjà tout dit. C'était à Tripoli. Nous étions près de la citadelle. C'était le dimanche de Pâques. Elle s'appelle... Non! Ne dis pas son nom. Pas tout de suite. Pas maintenant. De quelle couleur sont ses yeux? Ses yeux? Ses yeux. Je ne l'ai pas observé d'assez près. Ses yeux ont la couleur de la mer lorsque le soleil vient juste de se lever et qu'on nous regarde vers le couchant, les ténèbres qui s'éloignent. Geoffrey, ta barque s'éloigne du rivage. Ton esprit dérive. Et ses cheveux? Oui, ses cheveux. Comment sont ses cheveux? Et ses cheveux sont si noirs et si soyeux que la nuit, on ne peut pas les voir. On entend seulement comme un murmure dans les feuillages. Mais Geoffrey! Et ses mains lisses si coulent comme l'eau vive. Et je les recueille dans mes paumes ouvertes et je me penche au-dessus d'elles, comme au-dessus de fontaine, pour boire les yeux fermés. Oh, Geoffrey! Et ses lèvres sont une autre source fraîche. Qui sourit et qui murmure les mots qui réconfortent et qui s'offre à l'amant assoiffé. Geoffrey! Son Comment est-elle habillée? Pèlerin, que tu fais de moi, pèlerin? Tu m'as fait entrevoir la source à laquelle je ne boirai jamais. Jamais la dame lointaine ne sera moi. Mais moi, je suis à elle pour toujours. Jamais n'en connaîtrai aucune autre. Pèlerin, qu'as-tu fait de moi, pèlerin? Tu m'as donné le goût de la source lointaine à laquelle jamais je pourrai me désaltérer.
bien. Dites-moi. C'est moi que vous appelez, comtesse? Ce bateau qui a accosté tout à l'heure, sauriez-vous d'où il vient? J'étais sur ce navire, Notre-Dame. Nous avions embarqué à Marseille. Et avant Marseille, pèlerin, d'où est-il parti? De Blaye, en Aquitaine. C'est un petit bout. Vous ne devez pas le connaître. Pourquoi avez-vous abandonné votre pays? Vous a-t-il humilié? Vous a-t-il affamé? Vous a-t-il chassé? Rien de tout cela, comtesse. Je vous assure, j'ai laissé les êtres les plus chers. Il fallait que je parte en outre-mer, contempler de mes yeux ce que l'Orient renferme de plus étrange. Constantinople, Babylone, Antioche, les océans de sable, les rivières de Grèce, les arbres qui pleurent de l'encens, les lions dans les montagnes d'Anatolie. Et surtout, il fallait que je connaisse la Terre Sainte. Tant de gens qui rêvent de venir en Orient, et moi qui rêve d'en partir. À l'âge de 5 ans, j'ai quitté Toulouse. Depuis, rien ne m'a consolé. Chaque bateau qui accoste me rappelle mon propre exil. Et chaque bateau qui s'éloigne me donne le sentiment d'avoir été abandonné. Mais Tripoli est à vous pourtant. Il appartient à votre noble famille. C'est ici que sont enterrés vos parents. Et ce pays est maintenant le vôtre. Ce pays est à moi. Peut-être. Mais moi, je ne suis pas à lui. J'ai les pieds dans les herbes d'ici. Mais toutes mes pensées gambadent dans des herbes lointaines. Nous rêvons d'outre-mer l'un et l'autre. Mais votre outre-mer est ici, pèlerin. Le mien, il est là-bas. Mon outre-mer à moi est du côté de Toulouse, où résonnent toujours les appels de ma mère et mes rires d'enfant. Je me souviens encore d'avoir couru pieds nus sur un chemin de pierre à la poursuite d'un chat. J'étais jeune. Il est peut-être encore en vie. Il s'en souvient de moi. Non. Il doit être mort. Il m'a oublié. Le pays où je suis née respire encore en moi, mais pour lui, je suis morte. Que je serais heureuse si un seul muret, si un seul arbre se rappelait de moi. Un homme pense à vous. Qu'avez-vous dit? Un homme pense à vous quelquefois. Quel homme? Un troubadour. Troubadour. Quel est son nom? On l'appelle Geoffrey Rudel. Et il est également prince de Blaye. Geoffrey Rudel. Il m'aura sans doute aperçu jadis lorsque j'étais enfant. Non, il ne vous a jamais vu. Paraît-il. Mais comment pourra-t-il me connaître? Un voyageur lui a dit un jour que vous étiez belle sans l'arrogance de la beauté, noble sans l'arrogance de la noblesse, pieuse sans l'arrogance de la piété. Depuis, il pense à vous sans cesse. Paraît-il. Et il parle de moi dans ses chansons. Il ne chante plus aucune autre dame. Il mentionne mon nom dans ses chansons. Non, mais ceux qui l'écoutent savent qu'il parle de vous. De moi? Mais de quel doigt parle-t-il de moi? C'est à vous que Dieu a donné la beauté, comtesse, mais pour les yeux des autres.
Seigneur, de quel droit? Rien ne vous oblige à l'aimer, comtesse, mais vous ne pouvez empêcher qu'il vous aime, de loin. Il dit d'ailleurs dans ses chansons que vous êtes l'étoile lointaine, qu'il se languit de vous sans espoir de retour. Et que dit-il d'autre? Je n'ai pas très bonne mémoire, mais il y a cependant une chanson qui dit à peu près ceci. Jamais d'amour, je ne jouirai si jamais je jouis de cet amour de loin. Car plus noble et meilleur je ne connais en aucun lieu, ni près ni loin. Sa valeur si vraie et si grande, là-bas, au royaume des Sarrasins, pour elle, je être captif. Seigneur, c'est moi qui l'inspire. Connaissez-vous d'autres vers encore? Ah, que je voudrais être là-bas, contempler un jour par ses yeux si beaux. Il dit bien d'autres choses encore dont je ne me souviens plus. Devrais-je lui dire, comtesse? Non, ne lui dites rien. Si ce troubadour me connaissait, m'aurait-il chanté avec tant de ferveur? M'aurait-il chanté s'il avait pu sonder mon âme? Belle sans l'arrogance de la beauté, lui a-t-on dit? Belle, me regardant sans cesse autour de moi pour m'assurer qu'aucune autre femme n'y est plus belle. Noble sans l'arrogance de la noblesse? Mais je convoite à la fois les terres d'Orient et les terres d'Occident. Pieuse, sans l'arrogance de la piété. Mais je me pavane sur le chemin de la messe, dans mes plus beaux vêtements. Puis, je m'agenouille dans l'église, l'esprit vide. Troubadour, je ne suis belle que dans le miroir de tes mots. Pèlerin, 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 dis-moi, avant toute chose, l'as-tu vu? Oui, mon prince, je l'ai vu. Ah, tu as plus de chance que moi. Je suis jaloux de tes yeux. Mais puisque je t'en parle, tu la revois encore, avoue-le. Oui, quand tu me parles d'elle, je la revois. Et comment est-elle? Mais quand je te l'ai écrite 20 fois, si ce n'est 50, Geoffrey, mon ami, peut-être devrais-tu y songer un peu moins. Un peu moins? Oui, un peu moins. Peut-être devrais-tu songer un peu moins à cette dame lointaine et porter plus d'attention à ton fief et aux bonnes gens qui t'entourent. Tu ne sors plus de ton château et tu ne parles plus qu'à ton luth. Les gens au village te croient fou. Moi, fou. Mais, par notre Seigneur, pèlerin, je suis fou. Depuis que tu m'as parlé d'elle, plus rien d'autre n'occupe mon esprit. La nuit, apparaît ce visage si doux aux yeux de mère, et qui me sourit, et je me dis que c'est bien elle, alors que je ne l'ai jamais vue. Mais, le matin, au réveil, dans mon lit, je me lamente de ne pas avoir su ni la caresser, ni la retenir. Est-ce bien là la folie, pèlerin? Et vive, elle, là-bas, au loin,
Elle ne se doute de rien. Au fait, elle sait. Que dis-tu? Je dis, elle sait. Elle sait quoi? Bien, elle sait tout ce qu'elle devait savoir. Que tu es prince et que tu chantes sa beauté. Et comment l'a-t-elle appris? Elle m'a interrogé et je lui ai répondu. Mais pourquoi tu fais cela? Du moment que tout le monde connaît le nom de celle que tu chantes, comment le lui cacher à elle? Elle sait. Chauffret, mais si tu l'aimes, tu lui dois la vérité. Tu fais ce que tu aurais fait à ma place. Elle sait. Elle l'aurait appris tôt ou tard et par une bouche malveillante. Mais que c'est-elle au juste? L'as-tu dit mon nom? Oui, elle sait maintenant ton nom et que tu es prince et troubadour. Lui as-tu dit que je l'aimais? Comment aurais-je pu ne pas lui dire? Malheureux! Et comment a-t-elle pris la chose? Au début, elle me parut offensée. Offensée? Ce n'était qu'une première réaction. La pudeur d'une noble dame qu'un homme chante à son insu. Ensuite, elle se montra résignée. Résignée? Ce n'était qu'elle finit par comprendre que son attitude était celle d'un homme d'honneur, languissant mais respectueux. Je crois même qu'elle en fut flattée. Flattée? Flattée? Elle qui est tout en haut, au-dessus de toutes les cimes. Flattée. Offensée, résignée, flattée. Que voilà de paroles malencontreuses s'agissant d'elle. Tu n'aurais jamais dû me trahir. Mais tu ne lui as pas récité mes poèmes. Je lui ai chantonné à peu près. À peu près? Que veux-tu dire par à peu près? Mais je passe mes jours et mes nuits à composer mes chansons. Chaque note, chaque rythme doit passer l'épreuve du feu. Je me déshabille 20 fois, 30 fois. Je me rhabille pour trouver le mot juste qui de toute éternité était là, suspendu au ciel, attendant sa place. Et toi, malheureux, tu les as rimés à peu près, tu les as chantonnés à peu près. Mais comment oses-tu me trahir ainsi et te prétendre ensuite mon ami? Peut-être ferais-je mieux de m'en aller. Non. Ne pars pas. Pardonne-moi. Ce qui arrive m'a tourné les sangs. Pardonne-moi, je ne veux pas que tu partes ainsi, fâché. S'il est un homme dans ce bas monde qui ait des droits sur moi, c'est bien toi, pèlerin, mon ami, qui le premier m'a parlé d'elle. Mais ce que tu me dis me bouleverse. Désormais, je ne peux plus penser à elle sans penser que elle, là-bas, au loin, me regarde. Désormais, à présent, il faut qu'elle entende mes chansons de ma bouche. De ma bouche et de nulle autre. Si elle rosit en entendant mes chansons, je veux l'entendre rosir. Si elle tressaille en entendant mes chansons, je veux l'entendre tressaillir. Si elle soupire, je veux l'entendre soupirer. Désormais, elle n'est plus aussi loin. Tu peux me chuchoter son nom. Clémence. Elle se prénomme Clémence. Clémence, comme le ciel est clément.
Clémence, le ciel clément, la mer clémente, va s'ouvrir devant moi pour que je puisse la traverser à pied sec jusqu'au pays où tu respires. Voilà qu'elle se laisse prendre au fil par cette troubadour. Elle chante ses chansons, elle se sent flattée. Mais quel fruit peut porter l'amour de loin? Ni bonne compagnie, ni douce étreinte, ni noces, ni terre, ni enfant. Quel fruit peut porter l'amour de loin? Il va seulement éloigner d'elle ce qui convoite sa main, le prince d'Antioche, l'ancien comte d'Éden.